warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu 'an katsir. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Ya ahlul kitab, ya ahlul kitab, al yahuda kepada Yahudi wal Nasrani. Qad ja'akum, teman-teman teko kum ing serabeh rasuluna sapa utusan kita Muhammadun rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yubayinu kang jelasno sapa rasul lakum maring sira kabeh manfaat kedue sira kabeh. Lakum manfaat kedue sira kabeh kafiron ing pirang-pirang. Mima sanging perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh tukhfuna iku padha nyimpen sira kabeh taktumuna tegese nyimpen sira kabeh minal kitabi nyatane kitab at-Taurati rupane Taurat wal Injil dan Injil. Ka ayatir rojami kaya ayat rojam wasifatihi lan ciri-ciri rojam, cara-carane rojam. Wa ya'fulan ngapura sapa lan busek sapa ngene afun mangke busek. Ahlu kitab an kasirin saing pirang-pirang. Menjalika saing mengkono-mengkono kitab. Fala yubayyinu mongko ora jelasno sapa Nabi ru ing dalik idalamnya kun ing dalem nalikane ora ana. Ing dalem ora ana fihi iku ing dalem dalik apa maslahatun maslahat. Ilaf yudha hakum kejaba nemani kiai niku menteh-menteh no wenteh-wenteh. Membiarkan sira kabeh. Qad ja'akum teman-teman tekakum ing sira kabeh minallahi sang Allah taala nurun apa nur. Wa ya nur iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun lan kitab Quran tegese Quran mubinun kang cetha. Bayinun kang cetha zahirun tegese cetha. Jadi wong ahli kitab itu Yahudi Nasrani kemudian itu wis menutup beberapa ayat, bukan hanya ciri-ciri Nabi Muhammad tapi aturan-aturan syariat banyak yang dikaburkan. Tukhfun apa? Dikaburkan. Ada yang dikaburkan, ada yang dihapus sengaja memang. Ayat-ayat yang bagi mereka cara pikiran mereka merugikan gak tinggal. Contoh kayak rojam, contoh kayak jilid, yang orang zina dijilid,
ada di rojam. Bagi mereka yang wong maksiat itu cara aturan fikih, imam berhak melakukan eksekusi. Zina ada jilid, yang lain ada rojam. Nanti ada ta'zir tergantung kebijakan imam. Lawang Yahudi, wong Nasrani itu hal-hal yang seperti itu yang cerodene merugikan, wah ning ngene gak iso nglakoni sesuatu yang menyenangkan ketok ya. Karena memang biyen seperti yang saya sampaikan, biyen niku Bani Israil ku apik-apik. Anak cucune Yakub ku apik. Mulai dari cerita Yusuf turun temurun sampai ketemu Nabi Musa, baru bisa taubat, bisa apik. Nah, setelah itu ono generasi yang luar biasa merubah generasi sing asale apik dadi elek. Disebutno ning Maryam fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sholata wattaba'u syahawati fasawfa yalqawna ghayya. Khalfun itu adalah generasi buruk, nek kholaf generasi baik. Ono ulama salaf berarti ulama yang menjaga tradisi lama. Ulama kholaf, ulama yang berpendapat menyesuaikan dengan kondisi dan situasi modern. Nek khalfun itu adalah generasi yang buruk, yang justru merusak generasi-generasi baru. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ning ayatnya, lalu generasi-generasi lama Bani Israel ini diteruskan oleh generasi buruk. Generasi khalfun adaa'u sholat dengan ciri-ciri yang tidak mau sholat, wattaba'u syahwat, hanya mengikuti kesenangan-kesenangan semata, termasuk kesenangan zina, kesenangan yang sifat-sifatnya pokoknya syahwat. Sehingga aturan sing Taurat ning zaman kitab Nabi Musa banyak yang dikabulkan, banyak yang disimpan gak diketok ning umat Nabi Musa. Ketemu ning Injil, wong Nabi Isa iku umate ya Bani Israel. Ning Injil aturan itu juga sama, diilangi. Kemarin kan sing ayat-ayat kemarin kita sebut, kita pelajari, termasuk mitsaqnya, perjanjiannya, termasuk yang yuharrifunal kalimah amma wadhi'i. Mereka ahli kitab itu merubah kitab-kitab suci dari bawaan aslinya. Min Nabi Muhammadin wa ghairi. Ciri-ciri Nabi Muhammad, sifat Nabi Muhammad dan yang lain tentang hukum tentang syariat. Ning ndi wong nek sing ahli maksiat. Contohnya Indonesia. Wong koruptor harus dimiskinkan, mesti wedi. Moh gak kalau sing gelem DPR. Koruptor kudu dihukum mati, mesti moh DPR sing ngesano undang-undang karena merugikan bagi orang yang punya jiwa-jiwa koruptor. Jadi wong nek sing jiwane elek, jiwa-jiwa suka maksiat, jiwa-jiwane suka melakukan kezaliman, kok ada hukum yang bagi mereka itu merugikan kepentingannya, mesti mau. Tapi begitu mereka jadi korban, pengine hukum itu diadakan. Wong-wong sing mengatakan wah Islam itu jahat karena ada aturan nek nyolong dipotong tangan, nek mateni dipateni, nek zina dijilid. Kok ning apa Aceh ana sing dirojam, ana sing dijilid dan segala macamnya, tergantung kasusnya. Tapi begitu ana kasus seorang pelajar dibunuh oleh pelajar lain, karepe kenapa gak terima? Karena yang terdakwa dan tersangka hanya dituntut 7 tahun penjara. Pengennya apa? Pengennya juga dibunuh mati. Pengennya dibunuh ya mati. Pengennya dihukum mati. Berarti menunjukkan bahwa Islam itu punya hukum qisas, itu adalah hukum yang bisa menjerakan. Mergane wong nek dulure atau keluarga dipateni pengennya mendapatkan balasan serupa. Maka hukumnya Allah itu disebut walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kalian dalam hukum qisas itu
bisa menghidupkan orang lebih banyak. Nek umpamane roh wong mateni nek wong mateni mesti dipateni. Ora kok ning Indonesia atau ning negara-negara secara umum mateni di penjara karena di bawah umur 7 tahun. Kono KPAI, kono sirait sapa jenenge ngono kuwi. Engko nek misale uga di bawah umur karena tidak berencana sekian tahun, nek berencana sekian belas tahun. Tabrak lari 13 tahun sing TV ngono kuwi. Tapi nek ngerti hikmah Quran, walakum fil qisasi hayati ya ulil albab. Dalam hukum kisos nek wong mateni iku dipateni akan menimbulkan kehidupan lebih banyak. Begitu orang tahu, wah engko nek aku mateni si A, mesti aku bakal dipateni. Karena itu hukum yang diatur. Maka menjadikan orang itu enggan atau menahan diri untuk membunuh orang lain. Ini yang hikmah aturan Allah Subhanahu wa taala. Hukum mencuri, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an minallah. Nakalam jazaa'an nakalam. Jazaa'an wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an minal jazaa'an bima kasabat nakalam minallah. Pencuri baik laki-laki mau perempuan iku kudu faqta'u aydiyahuma. Tangane kudu dipotong dengan aturan syariat fikih hanya dengan batas barang tertentu atau nilai barang tertentu yang bisa orang itu tangan dipotong. Ayat ini diakhiri dengan wallahu azizun hakim ghafurur rahim apa ghafurun halim. Azizun hakim. Allah itu zat yang azizun ghalibun ala amri, hakimun ay adilun au khabirun. Azizun Allah itu aturannya tidak mungkin dikalahkan dengan aturan yang lain. Ghalibun ala amri, ku azizun. Hakimun ay khabirun wa adilun. Pasti adil. Nek ana wong nyolong dengan takaran tertentu, dengan nilai tertentu, kudu tangannya dipotong. Kanan sing nyoron dan begitu seterusnya ya. Aturan fikih. Maka nek umpamane wong ngerti menggunakan aturan ini sehingga orang korupsi, wong nyolong dengan nilai tertentu ini punya konsekuensi, wah tanganku bakal protol ini. Kok isih ngakoni meh sikil kiri protol, isih ngakoni tangan kiri protol, isih ngakoni tangan sikil kanan protol. Kalau tahu konsekuensi hukumnya, maka orang mencuri akan semakin minim melakukan. Ini hukumnya Allah yang benar-benar mutlak benarnya, mutlak maslahahnya. Lah hal-hal yang hukum-hukum semacam ini, wong Yahudi Nasrani itu menutup itu. Tukhfuna minal kitab, mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu an katsir. Hukum-hukum yang bagi mereka itu cara mereka merugikan kepentingan itu dihapus, disimpan, pokoknya gak disampaikan ke umat-umatnya Nabi Musa, ke umatnya Nabi Isa. Karena memang beda. Ini sedikit cerita. Nek umatnya Nabi Musa, umatnya Nabi Isa, umatnya Nabi-Nabi dulu rakyat sekarang. Mulai ngendikane al-hadis al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris kenabian. Kenapa? Karena perannya ulama ini menentukan kondisi umat selanjutnya. Biyen zaman Nabi Musa, zaman Nabi Isa, orang tidak ada tuntutan untuk menyampaikan apa yang diajarkan oleh nabi-nabinya. Kabeh diajari Nabi Isa, diajari Nabi Isa dhewe. Nabi Isa diajari Nabi Isa dhewe. Nabi Isa ketika sudah kondisi tertentu lagi ngendikan wa idz qala Isa qala man ansori ila Allah. Siapa yang mau membantuku, membelaku? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Ada 12 orang. Tapi di belakangan, tapi nek kita sejak awal itu umat Nabi Muhammad diajari Nabi Muhammad menggandeng sahabat. Sahabat diutus ke sana menyampaikan ini, sahabat diutus ke sana, sahabat
dakwah ke sana menyampaikan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, sehingga Al-Quran bisa kita terima sampai sekarang barokah. Jelas Al-Quran mukjizat, jelasnya mukjizat, tapi Al-Quran bisa nyampe sekarang adalah perannya para ulama. Perannya ulama tegasnya perannya sahabat. Nek mukjizat wis mesti mukjizat mergo ngendikan Allah inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Tapi itu ada peran ulama dari satu kurun ke kurun hingga akhirnya kita temukan Al-Quran dino iki. Hadis zaman biyen hadis gak ditulis. Perannya siapa? Perannya sahabat. Awal-awal nalikane Al-Quran turun biyen ku hadis sempat ditulis. Tapi Kanjeng Nabi ngendikan sing hadis aja ditulis, cukup Al-Quran. Kuatir nanti ngendikan Kanjeng Nabi bercampur dengan kalame Allah. Baru ketika ada orang sing dibeda-bedano wis ditadwin Al-Quran di zamannya idenya Sayyidina Abu Bakar, ditadwin di zamannya Sayyidina Utsman, dilanjut Sayyidina Ali, baru mulai ada hadis itu pengumpulan hadis-hadis. Siapa yang berperan? Sahabat, tabi'in, tekan ulama. Biyen gak ono. Kenapa sampai tekan iki Zabur, Taurat, Injil tidak ada yang autentik, gak ono sing 100% murni kalame Allah Subhanahu wa taala. Wis ono ning Injil ya ono kalame Allah murni. Tapi wis ora 100%. Mergo gak ada perannya ulama. Perannya murid itu gak ono. Berlanjut itu cerita kenabian. Sama dengan itu ceritanya ulama mazhab itu mbiyen akeh. Sing kita kenal mujtahid ono Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Maliki. Ono sing luwih jios Imam Sufyan Ats-Tsauri, Imam Daud Az-Zahiri, imam-imam yang lain ono 10. Sing kita kenal papat dan yang disahkan itu cuma 4, 6 gak. Kenapa? Karena tidak ada peran murid. Imam Sufyan Ats-Tsauri itu sering dilem-lem dengan ulama-ulama. Ngalim ora kok ngalim Imam Sufyan Ats-Tsauri. Sayangnya murid enggak ada yang mau mentadwin itu membukukan atau mengabadikan pendapat gurune. Cara pengajaran gurune sing diulangno apa gak disampaikan, sehingga keilmuannya Imam Sufyan Ats-Tsauri sampai sekarang tidak bisa ditemukan. Karena apa? Wis bisa ditemukan hasil pemikirannya Imam Sufyan Ats-Tsauri dan imam yang lain. Nah, Imam Maliki, Imam Syafi'i di kitab namanya. Jadi pendapat hasil pikiran beliau ditorehkan dalam buku Al-Um. Imam Ahmad dia punya, Imam Maliki ono, Imam Hanafi duwe. Imam Hanafi duwe muridnya ini sing ngajari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berngaji ning ngene Imam Malik, Imam Syafi'i ngaji ning ngene muridnya Imam Hanafi, karena Imam Syafi'i ben Imam Hanafi gak ngonangi. Kedisian kapun perane muridnya Imam Hanafi iki, Imam Syafi'i iso ngaji pendapat Imam Hanafi, Imam Syafi'i, hingga akhirnya kita temukan kitab yang kita pelajari saiki, mulai dari kitab fikih macam-macamnya. Iki apa? Ini perannya ulama. Labian Injil Taurat wis begitu ditutup total ditutup. Allah menunjukkan kekuasaan Allah, mukjizatnya Allah. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum minal kitab, yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu an katsir. Wong Yahudi, wong Nasrani wis begitu nemen-nemene. Pokoke aturan sing ning kitab suci dulu kabeh sing merugikan aja diketokno. Gak terima nek ana nabi sing ora keturunan Israel, keturunane Ismail. Tapi qad ja'akum rasuluna, ana Nabi Muhammad sing yubayyin lakum katsiran. Kanjeng Nabi menceritakan aturan-aturan yang banyak sing wis kadung mereka tutupi, tapi Kanjeng Nabi membongkar. Ayat ini ki mau satu pelajaran. Sak pinter-pintere kita iku ndelikno kesalahan,
Sak pinter-pinter kita menyembunyikan kebenaran, ada saatnya kebenaran itu akan terbongkar. Kebenaran itu akan muncul dengan sendiri. Kebenaran ini dibongkar oleh Allah, yaitu Kanjeng Nabi menyampaikan dari masalah aturan rojam, cara-cara rajam, aturannya kisos, aturannya jilid dan segala macamnya, tentang masalah syariat terdahulu sing ditutupi ambekan wong Yahudi Nasrani iki dibuka ambekan Allah Subhanahu wa taala. Mane wong sak pinter-pintere wong menyembunyikan kebenaran, ada saatnya kebenaran itu akan berbicara sendiri. Kebenaran itu akan muncul dengan sendirinya. Wes lah. Cepat atau lambat. Padahal ini berapa tahun ya. Taurat ke Injil itu berapa tahun? Injil ke Al-Quran itu ratusan tahun. Masanya Nabi Isa ke Nabi Muhammad itu 600 sekian tahun. 600 tahun luweh disembunyikan. Jadi kebenaran itu pasti. Nek ana kita dituduh, difitnah, dielek-elek wong atau yang lain sebagainya, wis gak usah pusing. Nanti saatnya kebenaran yang akan berbicara dengan sendirinya. Wis gak usah ngomong, "Oh aku ora yo." Gak usah kan klarifikasi wis lah. Engko sing kebenaran itu akan muncul dengan sendirinya. Mbah iku keelekane kono terbongkar dhewe atau kebenaran itu muncul dari orang lain, macam-macam. Wallahu alam bishawab. Itu macam-macam. Jadi wong Yahudi itu punya karakter yang rupanya wattaba'us syahwat. Adau sholata wattaba'us syahwat fasawfa yalqawna ghayya. Yahdi bihi. Yahdi nuduhna bihi kelan kitab, bil kitab iki kelan kitab rupane Al-Qur'an. Allah sapa Allah man ing wong itabarang anut sapa man. Man ing wong itabarang sapa man ridwanahu ing ridone Allah. Bi'an amana gambare ento iman sapa man subulas salami ing dalane keselamatan. Turuqus salama tegese dalane keselamatan. Wa yukhrijulan ngetokna sapa Allahum ing manit taba'a minal zulumati sang pira-pira kesesatan kufri tegese kufur. Ilan nuri maring iman, maring cahaya. Iman tegese iman. Biidni kelawan idine Allah, bi iradati kelawan kersane Allah. Wa yahdihim wa yahdilan dunya sapa Allah him ing manittaba'a ila shiratal mustaqim maring dalam kang jejeg dinul Islam tegese agama Islam. Al-Quran itu petunjuk. Di sing pengen golek jalan selamat di anut Al-Quran. Nah Al-Quran itu berarti nek maca dhewe gak iso. Golek hukum yang apa maca dhewe angel. Berarti anut ulama anut kiai. Biyen niku ana di eranya ulama itu biyen ada kasus. Ana wong tersangka dikena dan hakim, kamu mau saya hukum, saya eksekusi menggunakan hukum Quran, artinya menggunakan langsung mencari dari Al-Quran, ataukah menurut pendapat ulama? Jawabannya yang tersangka menurut ulama. Kenapa? Karena ulama mesti hakimnya itu bisa mentafsirkan atau menerjemahkan atau mengartikan Al-Quran secara benar. Tapi nek ulama bener deh. Nek hakimnya yang penting punya naluri yang murni, ogal kepentingan memutuskan si A salah si B benar beres. Tapi nek masalah menerjemahkan, mentafsirkan, mengartikan Al-Quran, ini adalah kelasnya ulama. Jadi Al-Quran itu adalah mana yahdi bihillahu man taba'a ridwanahu sublas salam. Endi wis pokoke ceklan Al-Quran. Nek kanggo kita wis pokoke maca Al-Quran. Nek kena maca Al-Quran ini termasuk man taba'a sublas ridwanahu sublas salam. Ini umirtu an aku naminal muslimin wa umirtu an atlual Quran. Kita diperintah menjadi orang muslim dan diperintah untuk membaca Al-Quran. Ayat itu adalah modal kita
manit tabaarud dua nahu subulas salam. Umirtu an akuna minal muslimin wa umirtu an atluwal Quran. Neng ayatnya minal muslimina wa an atluwal Quran. Innama umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwal Quran. Ai wa umirtu an atluwal Quran. Kita diperintah maca Al-Qur'an. Wis modale ngono wae. Dene kok diparingi paham ambekan barang alhamdulillah, termasuk kita ngaji tafsir itu adalah cara kita memahami Al-Qur'an. Tapi termasuk manita ba'arud wa nahu 11 sampai maca Al-Qur'an. Tapi itu, jadi maca Al-Qur'an itu adalah satu pintu agar menjadi hambanya Allah. Angger wong mesti pengen mlebu swarga. Angger wong, mbah wong iku wong muslim, mbah ora muslim pengen mlebu swarga. Swarga sing itu swargane Allah Subhanahu wa taala. Tapi pintu masuk surga ini harus menjadi seorang hamba. Kudu dadi kaulane Allah Subhanahu wa taala. Nek urung dadi kaulane Allah ya ora iso. Tegese nek urung iman, urung Islam gak ngarang mlebu swarga. Kenapa ngono? Nek ana wong kafir, mbah Yahudi, Nasrani atau agama yang lain atau kepercayaan yang lain, apike sundul langit lah, apike kaya malaikat lah, iku nek gak Islam, gak iman, gak bakal mlebu swarga. Mergo dene urung masuk ning kategori kaulane Allah, urung masuk ning kategori ibadnya Allah. Nek kita delok ning gene surat Fadkhuli fi ibadiyya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi. Sadurunge mlebu swarga fadkhuli fi ibadi, kene mlebu dadi kaulaku sik. Nek wis mbuka lho wadkhuli jan lagi mlebu swarga. Sampean nek pengen umroh nek tanpa visa gak ngarah iso. Iya apa enggak? Gak ngarah iso, becane umroh tanpa visa, tanpa paspor. Ilegal karena belum masuk yang disyaratkan oleh setiap negara. Sampean seapi apapun, sepinter apapun, nek ora daftar sekolah, ora bakal diakui murid dari sekolah. Sepinter apapun. Karena syaratnya nek sekolah kudu daftar, KK, KTP, nek wong tuwa iso ono akte dan segala macamnya, lagi menjadi murid pantas untuk mendapatkan juara. Pantas menjadi bagian dari sekolah, pantas untuk ijazah, pantas lulus. Tapi nek urung daftar, apa njaluk lulus di ijazah atau sekolah gak iso. Kira-kira sederhana itu ketika orang kenapa wong ora iman kok saapi kaya apapun ora bakal mlebu swarga. Mergo mau fadkhuli fi ibadi. Wadkhuli jan kudu dadi kawan Allah Subhanahu wa taala. Salah satu fadkhuli fi ibadi, jalan dadi kawan Allah itu apa? Wa an atluwal Quran, maca Al-Qur'an. Iki kudune bersyukur kita itu ditakdirna Allah iso ngaji Al-Qur'an itu adalah salah satu sing gampangno kita dadi kaulane Allah Subhanahu wa taala. Tetap pertama ya apa kudune syahadat. Secara fisik berarti ana salat, ana zakat, ana poso. Secara fisik salat, bahkan anggota yang siapapun enggak mau diinjak-injak. Sampeyan kok sirahe dolong ngisor ana wong ning ngarepe. Kene Islammu dolong ngarepku mesti mau. Tapi ketika sholat kita dengan rela kepala anggota paling mulia kita dengan rela menaruh di bawah, bentuk ketundukan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ibad itu ketunduk, fadkhuli fi ibadi, tunduk dengan Allah Subhanahu wa taala. Wadkhuli jadi Al-Qur'an yahdi billahu man ittaba'a ridwanahu subulal salam. Ini pengen selamat itu anut Al-Qur'an. Pengen selamat terus pokoke gamane maca Al-Qur'an lah. Pengen selamat. Nek pengen lengkap berarti ya ngaji, tambah ilmune, segala usah aneh, meneh kok saiki jarene pengen manit tambah ridwanahu subulal salam tapi Habib dielek. Yuridullahu innama yuridu apa?
Inna ma yuridu ayyudhibankum rijsa al-baiti wa yudhhirakum tathira. Ahlul bait iku wis masuk ning ayat. Kok ana Habib dielek, elek. Ana Habib masih di Ubaidillah Al-Muhajir itu sudah putus bla bla bla. Putus sampai ora urusane kono sing di keturunan lah ya. Wong arek rai-raine sahabat gelem wudu ngelek-ngelek Habib. Iki hati-hati supaya wong niku. Jane pengen swarga kok pengen malah ra gelem, mane tabarid wa nahu 11 salam. Jalan selamat itu ya. Jalan selamat itu ya apa? Al-Qur'an dan selamat. Ya dibilau mataba'al wa nahu 11. Lah di antara ning jero Al-Qur'an, ning jero Al-Qur'an isine nek pengen selamat wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar. Wa tabauhum bi ihsan sing anut ning para tabiin sing apik. Kan disebut Al-Qur'an tapi wong Fuad Pleret terus apa jenenge Basrawi kuwi imat barang sing jadi kiai imat Budin. Ben kualat banget tenan. Hakul yakin. Nek gak tobat kok kualat ya. Supaya kuat. Ngelek-ngelek foto Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ngelek-ngelek. Kualat. Kita lihat wong-wong sing kuwi ya sampean delok ning medsos. Titene wong jeneng iku. Fuad Pleret, Basrawi, sapa neh? Imaduddin. Wong telu iki cekeli. Akhir uripe ben gak tobat. Nek ora entuk siksane Allah Subhanahu wa taala. Tene wong iki gak gelem, nek ora gelem tau. Nek gelem tobat insyaallah ya selamat. Nek gelem tobat selamat, nek gelem tobat ya wis. Iki naudzubillah bilang. Aja sampe kita iku apa? Anut sing aneh. Al-Qur'an niku wa yahdihim ila siratim mustaqim. Al-Qur'an gak oleh ngelek-ngelek wong, Al-Qur'an gak oleh merendahkan orang lain. Meneh kok sampai Al-Qur'an apa ana wong kok sampai ngelek-ngelek Habib anggere dijeluk ora sopan. Habib sapa wae tanpa terkecuali ya. Nek ana pendapate sing beda, pemahaman sing beda ya ranah keilmuan ana Habib sing paham Syiah ya. Berarti kita gak cocok ambekan Syiahnya. Ana Habib kok sing nyon sewu cara kurang akhlaknya kurang apik. Wis kita gak cocok ben akhlake ngono wae tapi justru sampe ngelek-ngelek Habib, ana Habib adol maksa-maksa apa larang wis ben. Justru sampe ngelek Habib. Hum amanul ardi fad dakhili. Wasafinulin najati ida khifta min tufani. Safinulin najah. Perahu untuk keselamatan yang akhir zaman itu sapa? Rupane Ahlul Bait. Alu Mustafa. Wasafinulin najati ida khifta min tufani kulli ada. Hala takunu wa'tasim wes stop. Rumah nyanyi. Jadi peraune Nabi Nuh nek mbiyen zaman Nabi Nuh iku apa? Ndi sing anut Nabi Nuh numpak ning perahu Nabi Nuh mesti slamete. Nek akhir zaman nek pengen selamat ya anut ning safinah iki. Sapa safinah iki? Ya safinah sing kanggo slametan ku rupane Alu Mustafa, keluarga Nabi Muhammad SAW. Megane al-muttaba alaihim, para sahabat, para keturunan Kanjeng Nabi, para sadah, para habaib. Coba sekarang habaib coba sampeyan ku sadah sayid-sayid. Iku sing dadi panjere bumi. Mulai Mbah Mun itu sering pesen ning murid-muridé. Wis akhir zaman itu ceklan ambean Habib. Ceklan ambean Sayyid Sayyid. Cara biyen bahasa Inggris ku Sayyid. Ya bahasa saiki apa? Habaib. Muga habaib iki sing nyata ning Al-Qur'an disebutna ahlul baiti wa yudhhirakum tathira. Nek liyane ku ana ulama iku ya ana bisa masalah yo padha-padha salah.
Tapi sing disebut ning Al-Qur'an iku mau ahlul baiti wa yutahhiruhum. Umpamane ana Habib sing nyuwun sewu sifatnya itu kurang mengenakan ning ati wis meneng ae. Aja sampe ngelek-ngelek. Aja sampe anut kok wong kono-kono. Habib anggo nyebut sak jenenge tok. Habib Quraisyhab disebut Quraisyhab tok. Habib Rizik disebut Rizik tok. Habib yang lain Taufik disebut Taufik tok. Kualat wong terus ae itu. Wong kualat mbok uripe gak ora ora kepenak kabeh wis lah. Wong gedeng Habib uripe ora kepenak kabeh. Gedeng kiai wae uripe ora kepenak. Nah ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina adzau Musa fabarra'allahu mimma qalu wa kana 'indallahi wajha. Eling nang mukmin. Aja sampe koyok wong-wong sing gedeng Nabi Musa ngelarang Nabi Musa adzau Musa fabarra'allahu mimma qalu. Begitu Allah sudah membebaskan dari apa yang mereka tuduhkan, wah hancur uripe ya. Aja sampe ngelak-ngelak ya. Tapi aja nek wong sing kiai, darahnya ulama itu beracun. Dalile ben menguatkan nek dene ulama, aja ngelak ulama. Nek ngomong kuwi ajane sing ora hadis itu kanggo ben sing ora ulama. Sing ora ulama nyekel hadis darah ulama itu beracun ben ora wani. Daging ulama itu beracun ben wong gak wani ulama. Lah sing aku ngono kuwi, sing aku jenenge kiai yo kudune yo aja nggo hadis iku kanggo merangi wong liya, merangi sing Habib. Ulama itu darahnya dagingnya beracun. Nah Habib ngene wah berarti yo hadisnya dienggo senjata ben menang debat tok. Hadis iku hadis Al-Qur'an hadis. Kita belajar Al-Qur'an itu secara khusus siji kenal Allah Subhanahu wa taala. Loro ben kita tahu dalane nek ngene iki mung dadekno munafik, nek ngene mung dadekno siksane Allah, nek ngene hukume ra oleh. Iku tujuan utama kanggo awake kita dhewe. Tujuan utama iku wis pokoke parek ambekan Allah, loro ben kita ora kesasar, kita ora sesat. Laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masih ibnu Maryam. Qul faman yamliku minallahi syai'an in arada an yudkhil masih ibnu Maryam wa ummuhu fil ardi jami'an. Wa lillahi mulku samawati wal ardi ma bainahuma yakhluqu ma yasha' wallahu 'ala kulli syai'in qadir. Mas saiki ngajine dibagi loro ya. Nek tahu urung. Pertanyaannya tahu urung kok. Pilihannya nek tahu urung kok. Aku apian nawari aku. Nek tahu urung kan pilihannya. Laku de kafaro. Yektine teman-teman kufur sapa alladzina wong akeh. Kalau kang padha ngucap sapa alladzina innallaha satamane Allah wa ya Allah iku al-Masih ibnu Maryam, Isa al-Masih bin Maryam. Wong Nasrani orang kok ngomong Allah itu ya Nabi Isa. Allah itu Isa bin Maryam, berarti wong kafir. Haitsu jalu sekian dedena sapa alladzina hu ing Allah, hu ing Masih ilahan ing pangeran. Sapa wae utai alladzina iku al-Yaqubiyatu keturunan Yakub Bani Israil. Al-Yaqubiyatu firqatun rupane kelompok minan Nasara saing Nasrani. Iki ceritane dawa. Dawi wong sedan. Orang yang menganggap Allah itu adalah Al-Masih bin Maryam. Karena wong Nasrani itu terbagi 3 kelompok. Ana kelompok sing jenenge Yakubiyah. Yakubiyah kelompok yang mengatakan bahwa Allah Isa ya Allah. Isa bin Maryam itu ya Allah. Ana kelompok sing ngomong laqad kafara alladzina qalu innallaha thalithu. Allah itu ada Tuhan dari satu dari 3 Tuhan. Ana sing ngendikan, ana sing ngomong ngene, laqad kafara alladzina qalu waqalatil nasara waqalatil yahudu laisa waqalatil yahudu uzair Allah waqalatil nasara masih Allah. Ana sing anggap Nabi Isa itu anake Allah. Maka Sayyidah Maryam melahirkan tanpa suami dianggap Allah itu bapake Isa.
Semua itu lakot kafar, kufur kabeh. Ceritane ngene ceritane. Ketika Nabi Isa itu masih lanjut ning ngene ayat setelah Nabi Isa lahir, Nabi Isa mengaku bahwa Nabi Isa adalah utusannya Allah, Nabi Allah, hingga ning 3-4 ayat selanjutnya disebutkan fakhtalafal ahzab min bainihim fawailul ladzina kafaru min masyhadi yaumin azim. Umatnya Nabi Isa terpecah belah menjadi al-ahzab, beberapa kelompok, ada 4 kelompok. Kelompok pertama namanya Ya'tubiyah, kelompok yang menganggap bahwa Nabi Isa itu adalah anaknya Allah. Ono kelompok sing ngomong bahwa Nabi Isa itu huwa binullah. Nabi Isa itu ya Allah itu. Nabi Isa harus dianggap adalah Allah. Ono sing ngomong Nabi Isa itu apa? Salisu salah satu dari 3 Tuhan. Sing keempat ini mengatakan bahwa Nabi Isa Rasulullah wa abduh. Nabi Isa itu utusannya Allah, kawannya Allah. Tapi kelompok 4 ini harus selamat, dibantai oleh orang-orang kafir. Tersisa 3 tok. Ono sing ngandung trinitas. Tuhan dari 3 Tuhan. Anaknya Tuhan. Ono sing sama mau ya Tuhan. Isa dianggap Tuhan, Isa dianggap anak Tuhan, Isa dianggap Allah dianggap 1 dari 3 Tuhan. Ini biyen iku wong Yahudi sing sempet tak sampeno dan itu sudah sampeno. Awal ini juga karena wong Yahudi. Wong Yahudi paling senang membuat kekacauan. Roh Nabi Isa itu membawa ajaran yang benar, gak terima. Akhirnya membuat propaganda, gawe cerita palsu, Isa iku pangeran, gak mungkin agak pangeran. Oh Isa iku ngomongin kelompok liya, Isa iku anake pangeran, gak mungkin Maryam iku lahir tanpa seorang laki-laki. Mesti bapaknya ya Allah. Di tempat lain Isa iku apa? Allah iku salah. Karena ono bapak, ono bunda Maria, ono Isa. Jadi ini adalah propaganda hasil dari rekayasa yang Yahudi, tapi sampai tekan saiki. Tapi sebenarnya yang akhir zaman Allah memastikan wa in min ayyi kitabi illa la yu'minu nabiyyi qabla mauti wa yaumal qiyamati yakunu alaihim syahida. So yang akhir zaman akan Nabi Isa turun wa in min ahli kitabi illa, tidak ada satupun dari ahli kitab yang tidak iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena nyata turunnya Nabi Isa akan membenarkan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tauhid yang dibawa oleh dari nabi ke nabi sampai Nabi Muhammad. Wong ahli kitab bakal tunduk dan iman kepada Allah, nanging saat itu iman wis ora kanggo, wis ora iso nyelametno nasibe wong ahli kitab. Qul faman yamliku. Shadaqallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.